Каушында ул калдырып китте курайын. Сыкмадмы, тип берәй көйө шунда, кыу курайга өрүп карай. Юк, моңланмай курай ят кулдарда, моңһау курайда. Кыуанмайда курай, кайгырмайда. Юк, белмәй ул һөйләй, юрайда. Тукта, китһәң дә куышыңдан, тормышымдан китмә, турайсын. Күңелем бит мең-мең моңдарыңа, мәңгелек бер ғүмер юғайсын. Октябрьск қалаһында үткәрелгән республика курайсылар конкурсы лауреаты Әдәһәмис Кожин исемендәге курайсылар ансамбле. Рами Гарипов 1946 елдан 1950 елга тиклем 9 балалар йортында, унан беренче мәктәп интернатта белем алып, үзен өметле буласак шагыйрь итеп таныта. Күңелле, мавыктыргыз, шаулы мәктәп елдары һиздермәенсә, тиз генә үтеп китәләр. Интернат мәктәптә укудың бәхетле мизгелләренең һуңгы көндәренә килеп җитә. Авыр һынауҙар артта торып ҡала. Рәми, күрәһеңме? Бөгөн
асык тәдрәләрдән айлы төндең саф һулышы инә зур залга. Йырлай, бейей, оса алсак кызлар, карап туймаслык хис уларга. Тик ниңәлер һагышлыла, шатлыклыла былтан күңелгә. Хушлашабыз мәктәп һинең менән, хушлашабыз бүген ғүмергә. Класс таҡта, аҡбур әҙәһендә, бөгөн яҙһам, иртән юйыла. Ләкин йөрәгемдә һин, мәктәбем, һаҡланырһың ғүмер буйына. Хөрмәтле тамашасылар, был шиғыр юлдарын Рами Гарипов 1950 елда сыйныфташтарына һәм сығарылыш кисәһенә бағышлап яҙған. Әгәр дә Рами ағай иҫән булһа, 12 февральда уға 75 йәш тулыр ине. Беҙҙең өсөн Рами ағай һәр ваҡыт тере. Ул беҙҙең арала, уның изге йәне, көслө рухы беҙҙең йөрәктәрҙә, беҙҙең күңелдәрҙә. Уның юлын, эшен йәш Рәмиселәр дауам итәләр. Әйҙәгеҙ, бер аҙға ғына Рами ағайға туған өйө кеүек яҡын һәм ҡәҙерле булған 1-нсе мәктәп-интернатта уҡыған йылдарын иҫкә алайыҡ. Мәктәп вальсы, Серле йондоҙҙар республика конкурсында гран-при яулаған Аҡ йондоҙ балалар бейеү ансамбле. Әйҙәрем ихтирак булайыҡ, беҙҙе синопташтарыбыҙ көтә, кисә башлана.
Минең илһамым шишмәһе тауған еремдә. Минең илһамым шишмәһе һөйгән еремдә. Тауған ерһеҙ, һөйгән ерһеҙ, телһеҙ мин етем. Тауған ерем, һөйгән ерем, тикһеҙ бәхетем. Шиғырҙар ижад итеүенең тәүге көндәренән алып, шағир Рами Гарипов иҫ киткес матур, күркәм тәбиғәтле тыуған яғынан илһам һәм дәрт, рухи көс ала. Шуға ла иҫәпһеҙ күп шиғырҙары гүзәл тыуған яғы, Салауат районының тәбиғәтенә, һоҡланғыс матур Йөрөҙән йылғаһына бағышланған. Ирәндек моңдары республика йыр бәйгеһе лауреаты Юлия Исхакова.
Қайттым, бітелі яңы бұнда, яңы урам, яңы бұралар, яңы яштар, яңы йырлар йырлай, яңы сарақ тұрмыш құралар, яңы сарақ сәсә құралар. Бына менің туған ер бұл, қарт Қаратау, югірек юріден, туып өскен, хауан іскен, ерім менің, ені көру менен, күнгү күләніңе ятып, бір қысқырып, келе илағым, қая таштарыңа мініп, бір қысқырып, келе ерлағым. Табиғат құсағында Ақ Йондыз балалар бейу ансамблінің қыздар түркімі